Taman vertikal nang berada di Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah, terlihat kada terawat. Bahkan pepohonan nang menghiasi taman vertikal tersebut layu wan karing. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin sedang melakukan pendataan taman vertikal nang rusak nang tersebar di Kota Seribu Sungai ini, sehingga nantinya akan dilakukan pemeliharaan wan perbaikan. Taman vertikal nang berada di Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah terlihat kada terawat. Bahkan pepohonan nang menghiasi taman vertikal tersebut layu wan karing. Padahal keberadaan taman vertikal ini di area ruang terbuka hijau nang banyak mendapat kunjungan warga dari berbagai daerah. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Alip Yos Pahlop, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis, 14 Juli 2022, memadahkan, Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin sedang melakukan pendataan taman vertikal nang rusak wan mati nang tersebar di Kota Seribu Sungai ini, sehingga nantinya akan dilakukan pemeliharaan wan perbaikan. Menurut Alip Yos Pahlop, kondisi wan umur dari taman vertikal nang berada di Taman Kamboja memang sudah sangat lawas, sehingga ada beberapa bagian taman nang mulai keropos lantaran tiang pancangnya terkena banyu. Alip Yos Pahlop menyatakan akan secepatnya melakukan perbaikan atau menurunkan taman vertikal tersebut lantaran khawatir akan menimpa pengunjung di ruang terbuka Taman Kamboja, Banjarmasin. Akan kami turunkan nantinya, karena kan umurnya sudah memang sudah lama berumur, jadi kan ada yang keropos-keropos karena kan taman vertikal kan airnya selalu setiap saat airnya mengalir gitu kan, diairi, dan itu memang ada keropos untuk tiang-tiang pancangnya itu akan keropos, dan insya Allah kami akan ambil, kami perbaiki nantinya. Apakah itu memang tetap kita bikin taman vertikal atau tidak, nanti kita lihat, karena takutnya taman vertikal itu kan, apa, karena orang lain ya, ada anak-anak atau orang lain yang bermain di sekitarnya akan roboh gitu. Jadi ada beberapa taman vertikal yang sudah kita ambil, dan insya Allah yang untuk di Kamboja akan kita ambil juga untuk lakukan perbaikan-perbaikan nantinya kan, pemeliharaan.